Nigo abamenyi bensemo ya Itiboria Nyabaro Bonchari abakorobekana litko lya rero bakwemurunganiria okubura Westima ase chinsemecho asegeka kyemetie nyebere nigo baterona okubura ku Westima nigo kwaireire ogotaenekiwa kuburendi ase chinsemecho anonye ase abonchureria baoboerete kora obonchurere babo ekikubairera gosieke biasara byabo mapema ase bagotayona nigo baoboerete amagima bona bono nigo baruro kubura Ochaso mugavana we kaunti ya Kisii Paul Simbarati kwene kiabuna kurigereria ale engane yo nakobakonya elio kobasira kubatoria kurwasu muchando yo bwegesunte nakobakonya wekinya anene asamangana yo munchoria nonya nabana konya ora chinga kichingia ase ogwikirania amasomabo murikeito Julie Kerbo noroboti urwasu bwagare Menyu ba Itiboria Nyabaro iyo gotoka Bonchari ewodi abo mwancha ni gori tukoria rero besokia na kwemurungania igoro yo kuboro Westima asoro gongorwe egeka kimetienyi ebere. Sasa hapa Itibo tumekuwa na inaporoka kila wakati tunachukua na transformer kubwa tukanyang'anywa tukaletewa ka transformer kadogo na watu tumeongezeka tumekuwa watu wengi. Sasa hatuna mwongozo, hatuna mwangaza kati ya mwezi mbili sasa inaenda kuisha. Sasa tunashangaa watoto wetu wanafanya hata revision wanafanya namna gani? Abamenyi borogongoro nigo babeire bagwetere mechande menge gese estime yo yaborete. Chande kire Itibo transformer kaya nabe tutigarite ko bayigege sunta bana bagosoma mbarukiese bagosoma gochia ebi bago byata go ire bana toko none mesin konia ni wango chikogenda na ure runjera gaki simba tokonya bana nabamenyi abo nigo batebire nigo bagosieke biashara byabo kendabu kobo ase oborendio bobe bwene kigwe biashara nigo tugosieka mapema ase ngejo sitima teyo igeko gara tokogendereria biashara igo tukwa bana baturagenda njere bibago bitoite simba gaki tokonya Itibo tubwate sida nene kubuna toga chage tubugima burega stirio bwana tokonya kogendera aiga nyumba jite chikobunwa chipachi abunwa geregendo kyabunwa nimbwate buru abuna njero momera funde ndemarete timbu atikende unekebe yambugate na kieke bona gingo jinarorera ali buone bona nkobori ngaki simba kugweta igarende tobekerange estime bona twasini umbugi makibo to yanda takunya komenyera nje no more maru na akumoizo ne kuruitu ba chiza iga ngaku sibo tari kwanja tokonya gaki otobekere estima tororo bora muna gotiri moja bati ngaku muno gukode nande abakore biashara bande yabaire ire gosieke biashara nonye chinsa cyamo kaso ase biashara byabo bigotumeka estima para se petrol station igaiga semetienye etire bere stima ndubwati igaiga akoranje biashara bitene inejuru gaiga nonya abantu abapoda squeeze bako strawo kulijya mafuta bakasuneka abaibori abange nigo boigo batebira abana babo mbali gosoma chinsa cyabo tuko ase okuborwa Westima ete abana ito no kungejo banera itibi egento toira stima ndubwati baba na twara osorora eturazima matubwate gere nkete tuisaini ona tumetu mwana magaro bakagonte byenga na irwo bugwa kure sukuru njakokora koma teinga minyokore tumusuma kakwenda kuyu musumu mwana okuira na gakurira kobori ngakiyarenge kana nyori bago para byanturubaniri na bokira gaba na iganko chikomyaka kikayo mwana turubanire tigwe kogenda ngochoro musuma no royo mbwate iga bwate bono nigo ekerero kyabo bakirire serikali ya county amo no moske omugabana bwe county ya Kisii Simbarati weswanania elio kubakonya kimoranje gafa na utukonye no gweta gaiga estima tutagete agere biashara bigenda raso uwanja kwamba viongozi wetu asa gavana wetu Simbarati mchawa ndio president yetu ya county hapa tafadhali tutafutie transformer yetu tutai ukaa na kisa namna hii ingori poteriga taseni kiandizi ninche Julie Kerubu.